Queremos hacer llegar un saludo cordial a las provincias, provincia Los Andes, provincia Omasuyos, provincia Pacajes, provincia, a todos los que escuchan esta emisora, con mucho cariño, con el nombre del Mensajeros del Illampu, el director es Samuel Aroquipa, el subdirector Asensio Elanqui. Bueno, hacer llegar también todo lo que están aquí, todos los conducen este radio, a ellos también un saludo cordial para ellos. Bueno, este tema que dice, que les voy a hacer llegar, que dice Pampa Kusi Kusi. Con mucho cariño. Vamos, maestro, con la música. Ahora sí. Música, maestro. Ay, kullakita. Así, Mensajeros del Illampu. Toquen, toquen como siempre. Kunatakiraki nalurpanista, jaqi markapana jachiritaki. Kunatakiraki nalurpanista, jaqi markapana jachiritaki. Wajchay uñjasinxa, qalas arsuway, pobre uñjasinxa, lawas arsuway. Wajchay uñjasinxa, qalas arsuway, pobre uñjasinxa, qalas arsuway. Ahora. Ukhamat janich, kullakita. con ese acordeón, llora, llora. Así Mario con esa guitarra. Amparat ajirt'awinakampi katuqt'apxañäni jilat kullakanaka, Mensajeros de Illampu jupanakaw aksankt'apxaraki, yasta wali sumpun jallint'ayarakstu, yasta kunjaskisa jilat kullakanaka. Jichhakucha katuqt'añäni kullakita Golondrina, uñt'ataraki, wali sumapun jallint'araki, aymar arusata, janiw chhaqkarakita, ayuspachaxa ukanak chhaqayañakrak amtxaraktanxa. Kullakita, waliki purt'anta aka programa Fiesta Aymara wakichäwiru, arunt'asiñäni. Bueno, hermana, muchísimas gracias por haberme invitado. Mientras que estamos viviendo, vamos a estar llegando, pero muchos que de nosotros integrantes se han ido con la pandemia y estamos muy pocos, pero estamos presentes, hermano. Bueno, gracias, hermana Juana. Arunt'asiñ munta, aka provincia Larecaja, subcentral Timilliraya, ay ukat taqpacha autoridadanakaru, jupanaka trabajt'aspacha, yas kunatï costumbre utji, jupanaka phuqt'asippacha, sasis, taqiru sutit arunt'añat jupan mä juk'a. Jornala arunt'asxasma. Jornala rakispa, bueno, entonces, bueno, taqpacha uk sector Larecaja, Sorata, uksanaka, Lawaya, como Atahualpani, está sector de Combas, uksar arunta subcentral de Huaycho, y Ticamlaya, como que Cuchipata, y San Pedro de Sorejaya, Tampococha, Quilampaya, uksanaka taqpacha uksar arunt'awayma. Waliki jilata Mario, ukhamatxa yasta purt'antax jichhaxa maxa, jilata Samuel, ukat jilpach uñt'atata, jilata Samuel. Como kullak, pero jaypachaw chhaqt'asiwataxi, ya pä mara, ni aka Fiesta Aymarar purt'antaxi, bueno, akat uksaruxa seguido purt'anxapxi, hermano. Más que por falta de mä pandemia utjawayxi, cuando mä guitarrista hermano Daniel Capa chhaqtawayxi, entonces, mä guitarrista no faltxapxitu, ukat como mä uka jani purt'antaxan, hermana Juana. Waliki jilata, jichhaxa contratos ukanakampix sarant'apxasmawa, bautizos, recojo de padrinos. Akat uksaru sarantapxawa, como música aymara, aymara wali munataw, wali musq'a aruraki, ¿no? Aruchxa, entonces, ukanakam sarantapxawa, o bien también, como tres en uno, como música huancayos también. Waliki jilata, ukatxa jichha kawknir jakhuwinakaru sawsant'anipxirisma, ukataki. Bueno, jakhuwixa utjiwa, 762 53 867. Mayampi repitaskaki, 762 53 867. Ay ukaru sawsant'anipxitasma, khititixa aka mä aymara lengua, aka mä aymarita wali munata, entonces, ukanakaru ya saras phuqt'ataskaspaw. Waliki jilata Samuel, ukhamatxa yasta yuspagart'atata waranqan waranqapa, waliki purt'antax sasin. Jichharux kipt'arakiñän jilata Asencio, jupar katuqt'arakiñän jilata Asencio, waliki purt'anta aka programa Fiesta Aymara wakichäwir arunt'asiñän. Bueno, gracias, hermana, arunt'apxam, taqpach khitinakatix akan kuntuskixa, Radio San Carlos, abrite, warjam maranaka nanaka tukt'asxapta, hermana, ¿no? Entonces, arunt'asiwaykax khaysa provincia Ingavi, ¿no? Comunidad Santa Rosa, Ñacoca, Cuacullo, Ñachuca, taqpach ukanakar arunt'awaya, hermano, ancha, ancha, ancha ura akan purt'ankasin aka Radio San Gabriel uksar, hermana, entonces, nana ukhamarak arunt'atawa, taqi khitinaksa uñt'apkitu, ukanakar arunt'asiwarakist, hermano, ukhamarak, hermano, jumanakar agradecipxsmawa, por lo que aka auditorio nayra apt'asipkta, ukat, hermana, jan auditorio utjaspa, hermano, kawkïraki sarapxarakist, hermano. Entonces, ukat jumanakar wal agradecip, hermano, sapxarisma nanakax, nayra apt'asipkta, misti auditorio aka Radio San Gabriel, hermano, ukch'akispa, hermano, aruxa. Waliki jilata Asencio, purt'anitamatxa, yasta jichhasti jumanakaxa purt'apxätawa, may may acontecimientos, inasa yasta matrimonio, saqichasiwinakas utjani, recojo de padrinos, ukanakasa, ukat irpaqas, ukanakas purt'apxarakitay jilata. Sí, sí, hermano, como sartataska, hermano, claro que jichha electrónicampikirakchi nanaka tukxapxi, nayra akham tukt'asipxayät, nayra más electrónica mitsasipkti, hermano, sapa contratonaka sartataski, hermano. Khitinakas más o menos contrato firmt'ar munaspa ukanaka, numeroxa 719 059 13, algo grabast'anipxit, hermano. Ukampixa purt'ataski, hermano, taqi tuq provincianakar purt'asipki, pero electrónicampikiraki purt'xapxi, hermano, ¿no? Entonces, aka nanaka jani armasim munapkakti, aka acústica, entonces, ukat purt'asinipkakti, hermano. Walik, sí. Yuspagart'atataw jilata Asensio, jani chhaqasita, sí, hermano, purt'asinipkaw, hermano, qhipanakat. Walik, jichha katuqt'arakiñäni jilata Mario Gutiérrez, juparu, jupa jilatax wali uñt'ataraki, ukhama tamanakampi k'uchirt'irix sarant'apuni. Jilata, waliki purt'anta aka programa Fiesta Aymara wakichäwir arunt'asiñäni. Waliki, kullaka Juanita, ukham sañäni, arunt'añäni aka radio irnaqirinakaru, taqini inasa, ya kunjama aka usunakas utjawaychi, janiw nax walja maraw jan purt'anwayxti, y arunt'atäpxtaw khititi uñt'apkista ukanakaxa, aka Radio San Gabriel irnaqirinaka arunt'atäpxtaw, ukhamaraki arunt'añäni khaysa provincia Camacho, Umanata, uksarus niyas ist'asipkarakchi, ukhamarak purt'añäni provincia Ingavi. Sañäni taqi provincias, departamentos, qawqhakamati aka Radio San Gabriel purt'ki, ukhakama ancha ist'asippacha pata pampanakani. Jila partiw ist'apxpacha, jumanakax arunt'atäpxtawa, Mario Gutiérrez arunt'anipxsmaw. Ukharu arunt'arakiñäni aka jilanaka, hermanos músicos. Chiqasa ninkhara kullakax sasawkiwa, chiqas ukhamawa irpaswayxi, walja jilanakaw sarawayxaraki, ukhamaw aka usunakas jutaraki, ojalá anotarakispati, ukaw munasiraki, ukhamatjama a veces pax mä grupox thuljtapinirakiw, mä familians kunas thuljtay, ukhamarakiwa, pero kamacharakiñäni ukhamawa, jilanaka, jumanakax arunt'atäpxtaw, qawqhani uñt'anipxtaxa, jumanakaru arunt'atäpxtawa, aksa Radio San Gabriel tuqita, taqiniru, khititi uñt'apkista, khititi aka grupo uñt'apkta, aka jilanakaxarusa, aka kullakarus uñt'apxta, jumanakaru arunt'atäpxtaw. Waliki jilata Mario, jichhas jumanakaxa purt'apxatawa aka maymaya contratos ukanakaru jilata. Yasa, irpaqanakaru. Yasa ninkhara saskiwa hermano Asensio, chiqasa purt'ata askiwa nanaka irnaqt'asipkarak, no, yaqha sañäni géneros musicales satawa, ukampi irnaqt'atäkiw, pero akanakampixa janiw mäk'axa irnaqawayapxarak, pero akat uksaruxa irnaqt'awayapxäwa, y a ver, jichhüru mäk'a kunsa aruskipt'awayapxä. Waliki jilata Mario, ukhamax janiw chhaqasitat jutakïtawa. Ya, walikiwa, chiqasa uñstanitaxna. Waliki jilat kullakanaka, ukhamat aka tamanakax wali uñt'ataya, markachirinakana, wali munt'at, ukhamaraki jilat kullakanaka, jichhax kut'anxapxäwa, janiw chhaqasxapxätsi, uka wali askiraki, ukat jumanakax jawsant'apxarakïtapï contratos, hay veces pachaxa mara phuqt'irinakas utjaraki, ukatxa yasta bautizos, matrimonios, ukanas utjarakiya, ukatxa ukatakiw jawsant'apxarakispa jilat kullakanaka, jawkhüwinak'amt'anipxama, 762 53 83 86 7, mä kutimpi, 762 53 86 7, uka jawkhüwinakaru jawsant'apxäta. Jichhasti kullakita Golondrina, jichha kawkniri jallint'äwinakampis sarant'askakiñäni. Bueno, con este tema lo hacemos llegar un saludo cordial al Isla Suriqui, a la familia Esteban, familia, pero hartas familias que me conocen en allá, a toditos a ellos les voy a hacer llegar. Igualmente Isla Cullampaya o la Isla familia Chura también, no, no, me he olvidado, no, janiraki amtasiñ puerxt kullaka, pero amtasinimayanxa, yes, lista apasinxa. Sutipat, sutipat taqinir arumt'awaya. Yes, ama lista apasinxa. Aka temax satawa, Quri Anillito. Ya. Uka k'uchirt'äwimp sarant'añäni, ampart'axit'äwinakamp katuqt'añäni jilat kullakanaka. Ya. Vamos con la música. Akhamax kullakita. Otra vueltita. Uñisisisay, uñisikitay, munasisisay, munasikitay. Tukuy markarus saraskaway, jumatakiti partaniti, nayatakisay partaniti. Uñisisisay, uñisikitay, munasisisay, munasikitay. Tukuy markarus saraskaway, jumatakiti partaniti, nayatakisay partaniti. Ay. Kawkirusatï janq'u palumita, janiw nayasti jantasiwayasta, chiqanitasin sarawaytaxay, ukataraki jichhas kutikasta. Kawkirusatï janq'u palumita, janiw nayasti jantasiwayasta, chiqanitasin sarawaytaxay, ukataraki jichhas kutikasta. Jank'akakaki jawisa niwqita, jank'akakaki yuti niwqita, janipiniway armaskiripati, nayan munatay janq'u palumita. Jank'akakaki jawisa niwqita, jank'akakaki yuti niwqita, janipiniway armaskiripati, nayan munata janq'u palumita. Eso. Ay, jilata. Khitilaykukis sarawayta. Khitilaykusay naripasista. Kawkilaykusay narikañista. Janipiniway armaskiripati, nayan munatay janq'u palumita. Khitilaykusay naripasista, kawkilaykusay narikañista, janipiniway armaskiripati, nayan munatay janq'u palumita. Música, maestro. Así Samuel, con esa duna y mantolina, llora, llora. Asensio con ese acordeón. Mario Gutiérrez, dale duro de guitarra. Gracias, hermana. Vamos con la música. Ahora sí, vamos con esta tema. A bailar, a bailar, a gozar, a gozar. En el Palacio de Justicia no hay justicia para los pobres. En el Palacio de Justicia no hay justicia para los pobres. Esta vida ya nos pida, mejor es ya morirse. Esta vida ya nos pida, mejor es ya matarse. Para los ricos hay justicia, para los pobres ya no hay nada. Para los ricos hay justicia, para los pobres ya no hay nada. Esta vida ya no es vida, mejor es ya morirme. Esta vida ya no es vida, mejor es ya matarse. Música, maestro. Triste es la vida en el Palacio de Justicia. Para los pobres no hay nada, para los ricos sí. En el Palacio de Justicia no hay justicia para los pobres. En el Palacio de Justicia no hay justicia para los pobres. La vida ya no es vida, mejor es ya matarse. La vida ya no es vida, mejor es ya morirse. Para los ricos hay justicia, para los pobres ya no hay nada. Para los ricos hay justicia, para los pobres ya no hay nada. Esta vida ya no es vida, mejor es ya morirse. Esta vida ya no es vida, mejor es ya matarse. Música. Así es la vida. ¿Qué se hace? Esta vida no me conviene, prefiero morirme. Esta vida no me conviene, prefiero a la muerte. Esta vida no me conviene, prefiero morirme. Esta vida no me conviene, prefiero a la muerte. ¿Sí o no? Así es en nuestro palacio. No hay justicia, prefiero morirme. Eso. Flor de mi vida, mujer amada, ¿por qué te estarás marchitando? Flor de mi vida, mujer amada, ¿por qué te estarás marchitando? Como yo no me marchito, a pesar que mi sufrimiento. Como yo no me marchito, a pesar que mi sufrimiento. Ahora, flor de mi vida, ¿por qué te estás marchitando? Como yo no me marchito. A ver esas palmitas que suenen. Cuando he salido de mi casita, iba por la carretera. Cuando he salido de mi casita, iba por la carretera. Automóviles que iban cruzando, ay, yo pobre caminando. Automóviles que iban cruzando, ay, yo pobre caminando. Ahora, así es la vida, cholito. Qué triste es mi vida. Toquen, toquen, muchachos. Nadie tuvo la culpa sino yo misma de haberte querido tanto como he llorado. Nadie tuvo la culpa sino yo misma de haberte querido tanto como he sufrido. ¿Sí o no? Yo mismo tengo la culpa de haberte querido tanto. se fueron, dejándome sola. Mi palomita se fue por la nube, dejándome sola. ¿Por qué no vuelve aquí a mi ladito para querernos y amarnos siempre? ¿Por qué no vuelves aquí a mi ladito para querernos y amarnos siempre? ¿Por qué no vuelves, palomita? Cuando pronuncio mi nombre, lloro en silencio. Cuando pronuncio mi nombre, lloro en silencio. Al recordarme hacia tus caricias, si tú me dabas, amorcito mío. Al recordarme hacia tus caricias, si tú me dabas, amorcito mío. Así es la vida. Se sufre, pero se aprende. ¿Sí o no, Mario? Las orillas del río Mantaro, ay, por mar hermoso, un hermoso río, para querernos y amarnos siempre, en las brisas del río Mantaro. A las orillas del río Mantaro, ay, por mar hermoso, un hermoso río, para querernos y amarnos siempre, con la brisa del río Mantaro. Ahora, así canta la golondrina de los Andes, para todo Bolivia. Eso sí. Ampäwinakampi jilat kullakanaka, Mensajeros de Illampu uksankirinakaw k'uchirt'ayarakstu, kunjaskisa munata markachirinaka. Jichhas aruntañäni Radio Expansión Colquiri uksankirinakaw, yasta jupanakaxa mä señal apaqt'asipkaraktxa aka radio uksa tuqina sasina, Radio Expansión FM 95.1 Colquiri uksa tuqinwa ist'askarakstu, kunjaskisa jilat kullakanaka, señal uksa apaqt'apxaraki aka programa Fiesta Aymara wakichäwitxa. Ukhamata jilat kullakanaka, khitinakasa Radio Colquiri uksansa ist'apkarakta FM ukhama, jumanakarusa mä jach'a aruntäwi purt'anipxaraksma, walikipuni sasina. Ukhamasti yasta aruskipt'akiñäni kullakita Golondrina, jupax wali sumapuniw jallint'araki, jupamp aruskipt'añäni. Waliki kullakita, ukhama aymar arunakasatsa, jallt'äwinaksa apsta, jani chhaqayktati, uka walaskiraki. Mä kutimpi, kullakita. Ya, bueno, hermana, gracias, hermanita Juana. Y estos temas siempre vamos a volver a recordar, como volver a recordar es volver a vivir, hermana. Estos temas no puedo olvidar, pero nosotros sacábamos, nosotros, yo personal también he sacado hartos temas, soltera vida, medianito, casado vida, mä kan familiat sarnaqäwinakat apst'utaw utjix, hermana. Chawkanak kant'asiwapxaraku, hermana. Waliki. Tiempox atipawayastaspa, hermana. No, waliki. Parlasisksnaw. Ajá. Waliki, ukat arunt'arakiñäni khaysa Colquiri markansa señal apaqt'apxarakirïtayna, ist'asinipxaraktama kullakita, arunt'añäni. Bueno, hermana, Colquiri markarux arunt'añäni. Mä qhumantäwi, un abrazo purt'ayañäni, Colquiri, mina Colquiri. Ukhamaraki mina, nayrajax pachanakax minanakarux wal purt'apxayät, hermana. Ukhamarakiw islanakarus purt'awapxayäta, uka pata pampanakan, uka qhiwra patanakansa, cancionanakaxay kunayman uka patanakan sarnaqasa nanaka apst'apxarit, igual qutaxarux sarirït. Qutatay, pipariw, wali sumanak mamakat kasanaka ukanakas, tupakiw musicanakax nanakaruxa p'iqirus puriniri, sarnaqawis uñasaki nanakax apstuwapxirïta, hermano. Ahora, jichhaxa ukham parlkasaxa, amt'asiñax walirakiw, hermana, jakkasaxa aka vidanxa. Bueno, hermana. Jichhakam jirk'uchirt'awimpi sarant'añanax, kullakita. Jichhaxa aymara urutxa kant'aswayaw Marujita. Taqpach Marujitanakataki, Marujita qawqha Marujitanakas utji, Marurcositonakas utjarakchi, kunanakas kant'aswayarakiw. Ukampi dict'awayapxaxa, Mensajeros de Illam sutipxaru. Waliki, ukataki amparat ajirt'awinakampi katuqt'añäni, ukhamatxa k'uchirt'ayarakstani Marujita, uka k'uchirt'awinaksa. Waliki, jumanakankiwa sarant'asipkaki. Eso, así es la vida, pero se sufre, se aprende. Marujitay, kunatrakïkasta. Marujitay, kawkatrakïkasta. Jawkimakiti juchani, taykamakiti juchani, jachañamataki. Jawkimakiti juchani, taykamakiti juchani, jachañamataki. Música. Así es la vida. Jan jachañam, Marujita. Marujitay, kunatrakïkastay. Marujitay, kawkatrakïkastay. Jawkimakiti juchani, taykamakiti juchani, jachañamataki. Jawkimakiti juchani, taykamakiti juchani, jachañamataki. Jaqinarusa jastakirïta. Jaqinarusa jastakirïta. Jichhürkamachañataki, jichhürkamchupiñataki, munan Marujitay. Jichhürkamachañataki, jichhürkamchupiñataki, munan Marujitay. Así es. Ay. Marujitay, kunrakis sapkasta. Marujitay, kunrakis sapkasta. Jichhürkamachañataki, jichhürkamchupiñataki, munan Marujitay. Jichhürkamachañataki, jichhürkamchupiñataki, munan Marujitay. Marujitay, kunrakis sapkasta. Marujitay, kunrakis sapkasta. Jichhürkamachañataki, jichhürkamchupiñataki, munan Marujitay. Jichhürkamchupiñataki, jichhürkamachañataki, munan Marujitay. Música. Sankay panqaritay, qullu panqartas. Rosar panqaritay, pampan panqartas. Rosar panqaritay. Sankay panqaritay, qullu panqartas. Rosar panqaritay, pampan panqartas. Rosar panqaritay. Ay, aka suma jilata. Vamos, Samuel, con esa mandolina. Asensio, Mario. Panqartarakisma, jallallmastarakisma. Ñan panqartitasmay, nar chuymatitasmay. Munirijanusay, panqartarakismay, jallallmastarakismay. Inamaya munitasmay, inamaya panitasmay. Inamaya munitasmay, inamaya panitasmay. Inamaya munitas jilata. Otra vueltita. Sankayu, sankayu, qullupatan sankaytan. Sankayu, sankayu, qullupatan sankaytan. Qutanay, qutanasay. Dale, dale. Muytam, muytam, paisanituy, tuqtam, tuqtam, paisanituy, jumam nayam tuqtañani, munat paisanituy. Muytam, muytam, paisanituy, tuqtam, tuqtam, paisanituy, jumam nayam tuqtañani, munat paisanituy. Qullu patay sarxañani, jichhu pampay sarxañani, marka masimatway. Qullu patay sarxañani, jichhu pampay sarxañani, munat paisanito. Ay, paisanito, jumam nayam sarxañani. Muytam, muytam, paisanituy, tuqtam, tuqtam, paisanituy, jumam nayam tuqtañani, marka masimatway. Muytam, muytam, paisanituy, tuqtam, tuqtam, paisanituy, jumam nayam tuqtañani, marka masimatway. Qullu patay sarxañani, jichhu pampay sarxañani, munat paisanito. Qullu patay sarxañani, jichhu pampay sarxañani, munat paisanito. Se acaba, se acaba. Ukham sutimp uñt'ataraki jilata Samuel, jilata Sencio, jilata Mario, jupanakaw yasta aksanx k'uchirt'ayarakstu kunjaskisa, munata markachirinaka, jichhax katuqt'añäni jilata Samuel, arunt'asikiñän mä kutimpi, jakhuwinak amt'ayañäni markachirinakaru, contratos ukanaka firmant'añataki jilata Samuel, Ukhamata yasta jakhuwinaka amtayañäni. Mayampi amtayañäni, kawkïrtix jakhuwinakaxa, 762 53 867. Mayamsa yasta, hay veces armt'aspani mä número, hay veces fallapxi, entonces mayam. 762 53 867. Ay ukanakaru jawsant'anipxitasma mä contrato, y taqi ujaru purt'ataski mä contratonakampi yasta. Waliki jilata, sata mä programa Fiesta Aymara wakichäwin uñt'asin ukax iraqt'äwinakas utjarakiniti jilata Samuel, sañäni, ukhamatxa yasta iraqt'äwinaka utjani, ¿no? Utjaniwa, hasta mä iraqt'äwinaka, janiw kunatixa mayt'ataki ukakpunikaniti, sino iraqt'ataskaniwa contratonakan. Waliki jilata Samuel, ukhamatwa yasta aruskipt'askaraktan, aruskipt'akiñäni jilata Mario jupampi, jilata, yasta radion ist'anipsma sapxätam, ukatxa yasta servicio yapt'apxätam, jumanakas yapt'apxarakitati jilata. Ukhamaw, ukhamaw chiqasa, a ver, purt'ataskaniwa, matrimonios, bautizos, a ver, irpaqas, uksanakarus purt'ataskiwa, kimsa jila mä kullaka ukhamas purt'ataski, taqi chiqaru purt'ataski. Purt'asinkañäniwa, jumanakax jawsant'anipxam, kunaratuy jumanakax k'uchirtañ munapxsta, kirkt'aña, aka grupompi purt'antaskaniwa. Jilata Mario, ukhamatwa yasta aruskipt'askaraktan, maynitamasa yasta ñaw jutxtxa chikat jakin, sasini chikamasa janiki purt'ankarakiti, Luz Rocío, jupanakawa purt'aniñapani chikamasa janiki purt'ankiti, ukatxa pacha sank'akiw jalaraki. Ukatsti kullakita Golondrina, sarant'askakiñän jumampi k'uchirt'äwinakampi, jichhasti kawknir jallint'äwinakampi sarant'arakiñän. Bueno, este tema que dice Flor Alili. Waliki, ukanakampi sarantañän jikisiñkama. Waliki, hermana. Aleley, aleley, qué bonita flor eres tú. Aleley, aleley, qué bonita flor eres tú. Color de mis ilusiones, color de mis esperanzas, color de mis ilusiones, color de mis esperanzas. Parientes, ¿de qué me sirve tenerlos? Amigos, parientes, ¿de qué me sirve tenerlos? Cuando yo lloro solita, cuando yo sufro solita, cuando yo lloro solita, cuando yo sufro solita. Cuando yo lloro es llorar, cuando yo sufro es sufrir solito. Así es, Samuel. Llora, llora con esa mandolina. Amigos, parientes, ¿de qué me sirve tenerlo? Amigos, parientes, ¿de qué me sirve tenerlo? Cuando yo lloro, es llorar, cuando yo sufro, es sufrir. Cuando yo lloro, es llorar, cuando yo sufro, es sufrir. Música, maestro. Ay, así es la vida, cholito. tú me quieres, cholito, vámonos conmigo. Si tú me quieres, cholito, vámonos conmigo. Si no me quieres, cholito, adiós para siempre. Si no me quieres, cholito, adiós para siempre. Si tú me quieres, cholito, vámonos conmigo. Si tú me quieres, cholito, vámonos conmigo. Si no me quieres, cholito, adiós para siempre. Si no me quieres, cholito, adiós para siempre. Si me quieres, vámonos conmigo, cholito. A ti solito yo te quiero, paisanito, eres mi vida y mi cielo, prenda mía. A ti solito yo te quiero, paisanito, eres mi vida y mi cielo, paisanito. Como quisiera tu brazo, prenda mía, en el abrazo de tus brazos soy perdida. En el perfume de tus labios soy perdida. En el abrazo de tus brazos soy perdida. Como quisiera estar en tus brazos, paisanito ingrato. A ti solito yo te quiero, paisanito, eres mi vida y mi cielo, prenda mía. A ti solito yo te quiero, paisanito, eres mi vida y mi cielo, paisanito. En el perfume de tu labio no soy nada, en el abrazo de tus brazos soy perdida. En el perfume de tu labio no soy nada, en el abrazo de tus brazos soy perdida. Sí, sí, cholito lindo, sí, sí, tú eres mi amor. Contigo me van celando, contigo me he de casar. Sí, sí, cholito lindo, sí, sí, tú eres mi amor. Contigo me van celando, contigo me he de morir. ¡Eso! Contigo me están celando, contigo me voy a ir. Huanchurinito lindo paisano eres tú. Huanchurinito lindo paisano eres tú. Como quisiera tener que estés a mi lado. Como quisiera tener que estés a mi lado. Tu hermosura siempre me encanta, paisano. Tu hermosura siempre me encanta, paisano. Por eso cuánto quisiera estar contigo. Por eso cuánto quisiera estar contigo. Música. Tú estás libre, yana ñawi huanchurino. Tú estás libre, sunqu suwa paisanito. A cualquier rato te puedo llevar robado. A cualquier rato te puedo llevar robado. Tú estás libre, yana ñawi huanchurino. Tú estás libre, sunqu suwa paisanito. A cualquier rato te puedo llevar robado. A cualquier rato te puedo llevar robado. Música. Así Mario, con esa guitarra. Samuel, con esa mandolina. Asensio Elanque, ese acordeón. nada, al fin de robado, nada, nada se acabará. Ahora que no dirá, ya no te burlarás, al fin de robado, nada, nada se acabará. Ahora no dirás nada, todo se acabó, Cholito. Eso, eso. Así canta la golondrina de los Andes. ¿Quién será el que me quiere? ¿Quién será el que me ama? No tengo nadie este mi vida. Quisiera casarme contigo. No tengo nadie este mi vida. Quisiera casarme contigo. ¿Quién será el que me quiere? ¿Quién será el que me ama? No tengo nadie este mi vida. Quisiera casarme contigo. No tengo nadie este mi vida. Estoy buscando otro amorcito. Aunque seas casado, aunque seas soltero, seas divorciado, no importa. El mismo cariño se siente, seas soltero, no importa. Y el mismo cariño se siente. Aunque seas soltero, aunque seas viudo, seas soltero, no importa. El mismo cariño se siente, seas soltero, no importa. El mismo cariño se siente. Música, maestro. Ya lo comprendí que no tengo suerte en el amor. ¿Qué yo puedo hacer? Seguiré sufriendo hasta morir. Ya lo comprendí que no tengo suerte en el amor. ¿Qué yo puedo hacer? Seguiré sufriendo hasta morir. Música, maestro. Dale, dale. Mensajeros de Llampo. ¡Vámonos!